الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العظيم. Zeduggún niki añárar Rohingya zati óite aró oinno oinno muslimin muminin ókkol. Híya baade aziya eçé Bangladec buli no, zedún dec bidece Arob mamalek óite Yurop, Ecia, zeduggúne niki mesej iánore fúnibo, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mesej iánor silsila aró hoekkán aibó, kiyólla tafsili hotá hoilé bicí lamba ói zagói buli, yáni shortcut or maze dóro baiththá baiththá goríyore, héndila goríyore onorar hañsé ekkán pegam diya zar. Híyan ki acá gorí de cúndor gorí fúniyore buzíbolla kucíc goríban. Híya baade yar fore ziín niki mesej aibó, iíno fúniyore buzíbolla kucíc goríban. Allah taala Gofurur Rahim, Allar uore ummid asé. Allah taalaye añára onoráre kissú khéiriyotor hikká nizore nize bodolibólla buliyore toufik dibo. Allah pake rehem gorok añára onoráre. Kuran Córifor zibá niki ayat, asolor maze moudu óiye de híyan. Ar zibá zomanai héyalat asé, hé hísabe moudu óiye de añára zindigi bór ki faiyé ar ki háraiyé. Ki zinícor uore bicí boro boro ekkán ummid, acá rakkílam. Bout bála bála lamba lamba cópno báfi accílam. Kintu eén abostá óigiyoi, cópno beggúnor maze, hóab beggúnor maze, héyalat adde ummid ókkol beggúnor maze ki óigiyoi goi? Faní firi giyé goi, mani ummid hótom óigiyoi, háñththa maijja óigiyoi, dóro mesal héndilla óigiyoi. Híyan ki buli hoilé, aijja dec bidece eçé óti sairó mikká ekkán hotá fúna za. Ki? Añár fuainnún bicí behuda óigiyoi, añár fuainde añár, yáni maa bafor hotá no maner. Fuainde, ki nam hoó, bicí nagobar óde héndilla ham ókkol gorér, fuaindor zoriya koumor bodnamor, fuaindor zoriya hándanor bodnamor. Toi e kisimor cíkayet ókkol beca bicí fúna zar. Ei fuain ziín niki beyadob, bod akhlak ar endilla nakam, endilla ki nam hoó borbadir hikká zargói. Iínor foóila zibá niki mudda, foóilar zibá niki ebtedai hárkot asé híyan sóiyi hoitó gile maa bafottún ói aiccé híyan dóra za. Híyan ki buli hoilé, onorar ekkán age hákikot ekkán wakiya hoói, ziyán niki añárar uggúa bondú, uggúa dustó, híbar sáte óiye de. Manúic íba ek góror maze dráibar accíl. Kiyólla onorá tó zano, foicáwala maincé dráibar rakó ba. Héndilla eriya. Toi bicí ador goittó, 12, 14 bosór, 15 bosór foijjonto dráibari gorér, gorér. Ek din ói sét saaf híbare, híbar fuaye dóri ki goijjé, uggúa tafor maijjé gúraiyóre. Tafor ziyóttor maze maijjé, ebar cúddor fua bafore zodi maredde óile bicí duk lage de hotá no niya. Allah taalaye maa bafor samne fuaindóre uf héndilla addó no goittó hoiyé, héndilla adob ehteram. Zeén niki uggúa faik, dóijjo. Ziyóttor maze faik híbare sairó mikkáttu bañdíyore, át théng fakódi bañdíyore, yáni théng bañdí félaiyore ziyóttor maze mojbur gorí félaiyó. Faik híba endilla fóoittor fak tak eri diyóre tuáñr samne bilai táke. Na, mojbur óiyore. Yá yó fuaindóttun maa bafor samne héndilla goríyore pec ówa fore. Normir sáte, ador muhabbotor sáte, ajizir sáte, nizore nize cóñço óiyore, eén goríyore maa bafor samne házir ówa fore ar mamalat ókkol gorá fore, hotábattára ókkol hoówa fore. Tóile hé zagar maze zodi héndilla uggúa cóksiyotor zodi e fuaye zodi suar maijjé dé óile gúraiyóre, tóile bafottún bicí tokolif lagibó. Dukkór hotá haré buzáibo? Ó dheraibaror fuáñre ek kame zadde héçe dheraibaroré hañdi hañdiyóre hotá hían buzar. Dheraibar híba hár? Añárar dustó uggúa. Toóu kintu dheraibar sáfe fua híbaré sóñço taáti loti zaá kissú ói aiccé beggún deikké, dekí tekíyóre roiyé. Ebar híba uggúa kormosari manúic. Ammottú gom nolade hotá hoilé óito fare sóori gánot dó zaibói. Hétolla bóli nizam mari saái roiyé. Lékin zettót baforé maijjé dheraibarottúno bicí hotá giya ói gorér, hotá zettót maijjé aut ói giyé goi fúner, toóu fuattúno giya, dheraibarottúno giya ói giyé, rag uçí giyé matár maijjé, mani guccá ói giyé. Toi seth sáfe zaá buzánor asé buzái tuzái baade seth sáfe hoódde, aññí añár fua uáre ki nodi, tui fua íbaré sóñço taáti loti dekí aiyódde no né? Hoóde ó. Tóile fua íbaré aññí ki nodi, ze thaimor maijjé fua íba kissú nosinto nobuzito héeñtte loti. Añáre thibi aní de hoiyé aní dilam. Allaye añáre diyé, añáttu don sombotor honó obáf nái. Toi ziyán maiggé aní diyé, thibi aní diyé, CD piliyar aní diyé, DVD piliyar aní diyé, héndilla, zibá niki uggúa hardbord asé, uggúa entiniyar sátir dóil uldha gorí de de híba eribá. Híin saiyé, híin aní diyé, híya baade zati zati ehón smart mobail aigiyé goi, mobail foijjonto diyé, ziín saiyé diyé. Diyére baade ebar hoódde, añáre hoóde, bondú bandú aiyé toó, eçé góror maijjé toó iye ói zagói, mani górwala ziín asé, taráttúno bái boinain asé uá aró. Toi taráttun disturb ói zagói, maa asé, héndilla aró egana gucthí aiyé, beggúnottú disturb ói zagói, bondú bandú aiyé toó, hétolla alok uggúa kamara bana banaiyé. Alok kamara banaiyére baade ebar fua híbaye zaá kissú gorér, eén goittí goittí bafe deikké, bafe tháar faiyé. Bafe tháar faiyére baade bafe fuaré hoódde, "Ó fut, iín nogorís, iín sóiyi no. Iínor duara beháiyai, iínor duara burai, iínor duara nohúsot ói zagói, iín nogorís." Héen hoi fuaré mana goré, kintu fuaye no mane. Sur gorí sur gorí fuattú ziín gorá foré híin gorér. Sur gorí sur gorí guná goillé ela ki guná goré híyan toó beggúne thani thuni buzí faródde óibo. Zettót maijjé fuaye bafor hotá no maner, bafe ki goijjé? Zur goijjé, mani bola zuri rukíto saiyé, zettót bola zuri rukíto saiyé, toi fuaye gúraiyóre suar maijjé de uá. Toi dheraibar sáfe hoódde, mui hoóde beggín hoi farom. Fua híba bála bicí. Fuaye toré sappór loiyóre no mare, aziya mor sóori zodi tottú mor hotá gom no lailé sóori zailé zaigóit fare, lékin oulad hoóde híin mottú no asé, hétolla aijja mui toré homor. Ki? Mottú no boddac no aiyóre homor de. E fua íbaré ze thaimor maijjé tuñí átot dóri dóriyóre áñça cíkaiyó, héndilla tuñí ódode fua íbaré kédai kédaiyóre, fua íbar uore nozor rakíyóre, nomás dua cíkaitá, adob akhlak cíkaitá, bála taalim cíkaitá. Fua híba héeñtte torbiyot híin, adot híin, elóm híin, baade ki nam hoó, córafot, izzot, baade nizor bútore ekkán ajizi, iín beggín faito de noó né. Tuñí hé thaimor maijjé tuáñttú fucá asé bóli, Allaye tuáñre don sombot diyé bóli, tuñí cántit asó bóli. Tuñí fuaye ziyán saiyé híyan diyé, bála né bura kiccú nosó. Toóu fuar cók tuñí fura goijjó de híyanor aijja fuaré noó né kúñça dór. Eé? Halake tuñí toóu fuar cók fura goijjó de noó, tuñí toóu fuaré dóriyóre jahannamor hikká loi giyó goi de. Héen hoiyóre dhraibare seth sáforé ziyóttu héen hoiyé, seth sáf endilla gal bole melat accíl de, adá mela, e melar maijjé aá ói sairi. Hána óinoi kiccú nohó dhraibaroré. Yá yó, añára onoráre Allataalaye oulad diyé. Ziín Bangladecór maijjé eçé asé, itará na kissú kissú mojbur. Ziínottú don sombot asé, hás gorí, Saudi Arob hotí endilla Arob decót baade Iuropor maijjé, taráttu to beci issá aksoriyotottú don sombot asé. To tará fuaindólla mamela iín nogoré néki, ekkána gorí maa baf ókkol nize nize báfi soó sai. Háir, óiye deri nobuziyóre. Fuaindóre cékayet nogorí, fuaindóre bála gorí buzáibolla, iyé óile toubá tilla goríyore kucíc gorí Allar hañsé dua yó goró, ar híya baade fuaindóre buzáibolla kucíc goró, sóiyi hoitó gilé yíanor ebteda maa bafottún ói aiccé, híyan dahá zar. Kiyólla, óre Saudi Arabot asé bóli, Dubbai asé bóli, héndilla óre Pakistan asé bóli, Iuropot asé bóli, cántit asé bóli, don sombot asé bóli, kúcit foijjé buli, fuaye ziyán saiyé híyan diyé, fuaye zendila hoiyé héndila maa bafe suzuk subida gorí diyé. One aijja ziyóttor maze fua híbattún ki nam hoó, awara hássa, ayyaci hássa ók, ba biyaddofe hássa ók, ba bod akhlak ók, iín ziyóttor maze adot fori giyé goi. Tóile hé zagar maze aijja fua híba ziyóttor maze urainna barainna ói giyé goi, fua híba ziyóttor maze uggúa beçaindor dóil 10 zonor loiyóre alagala gorér. Hé thaimor maze zodi añára cekayet gorí fuaindor, yían añárar ekkán ek kisimma nadani no, ziín niki maa baf ókkol asó. Hétolla buli age añára maa baf ókkol, murubbi ókkol ziín asé iín. Thík asé, hé thaimor maze nobuzíyore fuainde ziyán hoiyé taráre gorí di diri. Fuainde arek górot zaiyóre TV saibó buli góror maze telibizon aní diyé. Telibizonor maze ki faida gán faila? Telibizonor bútore ekkán zodi bálai tákile fañs sattán burai asé. Héndilla fuattún none azzu laiggé buli, bafottúno fucá hori asé buli, "Abbu, añár uggúa none ya dona, mobail loi dona," hoiyé, héne smart mobail uggúa loi diyé. Eéngorí ki biznes asé? Eéngorí ki tijara asé? Eéngoríyore fuattú hon none boro boro lendenor, boro boro project ókkolor mamalat ókkol soler? Fua híbare mobail loi diyó. Tóile fua híba mobail loiyóre ki saádde? Ki cíkedde? Maincór loiyóre mockari gorá, maincór loi mozak gorá, maincór loi behurmoti gorá, maincóre nakodori gorá, baade maincóre eckára gorá, maincór loi mozak gorá. Iín baade e smart mobail loiyóre otóba honó telibizonor maze kartun sai saiyóre fuainde ki cíkke? Ó añárar murubbi ókkol, fuaindor maa baf ókkol, kená gorí Allaré saiyóre nizoré nize báfi saiyé na añára onorá beggún. Muiyó fuaindor maa baf, muiyó fuaindor baf. Zibá niki mor wife asé, híbayó fuaindor maa, héndilla onoráyó. Tóile añára ki cíkaiyí fuaindóre? Iínoré ki cíka foittó, añára cíkaiyí ki? Yián báfi saiyóre añára fuaindólla háiror dua goijjúm. Nobuzíyore fuaindóre zodi añára golot torbiyot héndilla di de óileyó, añára Allar hañsé ziníc yíanottún toubá gorí feli, ar fuaindólla háiror dua gorí, hédayotor dua gorí, nize hédayotor maze ai zaigói. Eddúror maze yiánoré hótom gorá zar. Yar fore ziyán niki aibó, híyan óiye dé uggúa fua. Fua híba biya gorí baade ar uggúa ziyóttor maze fua híbattún fua ó, yáni maa bafor nati eriya. Hé mozur maze incállah boyan gorá zaibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.